Suya ka. Na hi. Ako si Kyra. Ang batang liit. Ako liit. Nag-cute. Uy. Ay, Nigoro. Ka-cute. Ay, uy. Ay, ka-cute. Ka-cute ni Kyra. Ka-cute ni Kyra. Uy, cute. Oh, cute ni Kyra. Labi ang mata. Pa-cute. Pa-cute ba? Ang mata. Oh, ka-cute. Ka-cute na lang ni Kyra. Uy. Ikaw. Ina. Ano? Wow. Yay! Nagpa-cute si Kyra. Naman po na yung ipakita. Pa-cute.